Республикӑри чи аслӑ пичет изданисенчен пӗри «Советская Чувашия» кӑҫал 100 ҫул тултарать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ӑна юратсах вулаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашсем вара вырӑнти хуҫалӑха хаҫат ятне панӑ. Унта нумай пулмасть Оксана Баскакова ҫитсе курчӗ. «Советская Чувашия» хаҫатӑн историйӗ 1917 ҫулхи ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче пуҫланнӑ. Ун чухне вӑл «Чебоксарская правда» ятпа тухнӑ. 1929 ҫулта «Красная Чувашия» пулса тӑнӑ. Хальхи ятпа вӑл 1952 ҫултанпа пичетленет. Паянхи куна «Советская Чувашия» республикӑри чи сумлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗри. Ӑна хисеплесе Тӑвай районӗнчи Енӗш-Нӑрвашсем ялти колхоза хаҫат ятне панӑ. Кунти хуҫалӑх 1930 ҫулта йӗркеленнӗ. Малтан пӗрлешӳ Енших ятлӑ пулнӑ, унтан ӑна «Красная Чувашия» тенӗ. Хамӑр ял ҫынни Станюков Вениамин чӑвмалла. Вӑл Красный Чувашинче ӗҫлет тет. Айтӑр Красный Чувашия ятлӑ паратпӑр тет хаҫата ӗнтӗ. Юратнӑ пулин те хаҫата. Может, ҫампа каланӑ. Ял халӑхӗ ӗнтӗ колхозниксем килӗшнӗ ӗнтӗ. Вара пирӗн колхоза Красный Чувашия мӗне хаҫата, Советский Чувашия хаҫата хисеплесе, ыр сунса, юратса пуль ҫав пек ят панине пӗлетӗп кӑштах. Советский Чуваш хаҫата пӗр тахҫанах ҫырӑнатпӑр. Пирӗн атте-анне те шкулта ӗҫленӗ пулнӑ та, вӗсем вӑрҫӑчченех ҫырӑннӑ. Ун чухне вӑл хаҫат ячӗ те «Красный чуваш» ятлӑ пулнӑ. Хам шкулта май ӗҫленӗ май кунта ытларах эп ҫав воспитани пирки, шкулсем пирки вулама тӑрӑшатӑп, вӗсене сиктерместӗп. «Красная Чувашия» ҫирӗп аталаннӑ республикӑра малта пыракан колхозсен шутӗнче пулнӑ. Михаил Лукин кунта 1978 ҫултанпа ӗҫлет. Хуҫалӑх унӑн куҫӗ умӗнчех улшӑнса пынӑ тесен те юрать. Пирӗн колхоз малтан питӗ пуян, миллионер колхоз пулнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене сахалтарах акнӑ, ун чухне пирӗн тыр-пул ытларах. Чӑнах кусман, пӗрре ҫул турӑн пур акнӑ, икшер, ҫӗршер гектар, икшер. Ҫӗрулми икшер ҫирӗмшер гектар акнӑ. Колхоза хаҫат ятне пани ҫинчен Алексей Ефимов редакцине ҫырса пӗлтернӗ. Хуҫалӑхра вӑл 40 ытла ҫул тӗп агроном пулса ӗҫленӗ. «Советская Чувашия» хаҫат корреспонденчӗсем унпа паллашма, аса илӗвӗсене ҫырса илме килчӗҫ. Хуҫалӑх ятне улӑштарманни вӗсене савӑнтарчӗ. Калаҫу пулнӑ, улӑштармалла, Красный Чувашия ята улӑштармалла текенсем. Ну, обязательно настаиваться, давай, давай темен, ну, ҫапах юлнӑ. Мухтанатпӑр тес пулнӑ, пӗр, ну, ҫак ҫак таранччен тытса тӑнӑ пӗр ҫав ята тесе. Ну, шанса тӑратӑп, пирӗн хаҫат 100 ҫул тултарчӗ пулсассӑн. Ҫак ял предприятийӗ ҫав ҫула ҫитессе. Паянхи кун хуҫалӑхри лару-тӑру иртнӗ ҫултисемпе танлаштарсан самай лайӑхланнӑ. Кӗрхисене 410 гектар ҫинче акнӑ тата 450 гектар ҫӗртме туса хӑварнӑ. Хуҫалӑхра 250 пуҫ ӗне. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра вӑтамран 15 пин тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Енӗш Нӑрваш ялӗнчи хуҫалӑх аталанса ҫирӗпленсе пырать. Иртнӗ ҫул ҫак икҫӗр ӗне вырнаҫмалӑх витене юсаса пӗтернӗ. Ял халӑхӗ ӗненет, шанать, Красная Чувашия хуҫалӑх малашне те аталанса пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Виктор Степанов.